Wa tuɔk. Okay, dee lar tɛth lɔaac kɛ nhiam kɛ lat di̱i̱t in ca lat guamɛ kɛ Jiɛc Gɔw. Ala kä ta̱a̱n guic kɔn kɛ jɛ. So ci kɔn bi guic ito nɛ mi luni lɛn Jiɛc Gɔw kärɔadɛ. So muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuɛri, dee kɔn guic bä kä Ethiopia bä, muc mi di̱i̱t kä Ethiopia as well. Ɛnɔ, mɛn dɔ̱diɛn in dɔ̱ŋ dee nyɔk mat thi̱n. Ala ɛn kubri mɛ mi go̱o̱r ɣöö ba tit. Ala ci ram ket go̱o̱r ɣöö kɔn diaal kɔn in lan Nuɛri. So bi kɔn tɛn ti nan bi kɔn la̱th thi̱n ɣöö ta̱a̱n ba yop ɛn kubri. Yop ɛn bi kɔn yop ɛ ɣöö ni diaal in jäl kɛ kubri kɛ car kubri kɛ mɛ. Bakɛ jak ɣöö bakɛ nyuɔr ɛ gɔaa. So guɛth ɛmɛn mi ci raan gua̱th in wä thi̱n mɛn mi ci jɛ cop. Bi kɔn go̱o̱r ɣöö kɛk dee bɛ wä. Bɛ wä kɛ wä nhiam, ci ma wä bi kɛk dee bɛ wä kɛ mi wee piny. Ɛnɔ. Especially yɛn nɛy ti la, yɛn nɛy tin kubri tëë dee wee dun. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn ti̱i̱t mi gɔaa bi yɛn kan bi kubri. Ɔ latdɛ, bi yɛn kɛp lɔŋ yɛ dundun. Ci kɛ mɛn tɛth lɔcni ni diaal kɛ Ethiopia, kɛ Nuɛri, kɛ Nuɛri kɛ Ji̱keny, kɛ Gaaja, especially yɛn nɛy ti la ji̱ muɔ̱ɔ̱n tin jɔal i̱ cay. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn tiɛn mi gɔaa bi yɛn kan kɛ kui̱ kubri kɛ ko̱o̱r. Bi yɛn ŋa̱c ɣöö muc kɛ yɛ kɛ luäkdun kɛ nɛy tin jäl kɛ wi̱i̱ kubri kɛ la ci kɛn yiër ci kɛn. Ɛnɔ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t, ci gɛmɛ ji̱ tuɔɔk mi wal tɔt. Kɛ kui̱ ɣɔk tëë mua ti no̱ŋ kɛ Matar. Ɛ kɛn mi bec bec ɛlɔ̱ŋ mi yɛr resource ni Nuɛri. Ŋäc kɔn ɛ yaŋ jɛ la first resource kɛ Nuɛri. Ɛnɔ. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɣɔk bi yɛn kɛ jakä jäl kɛ mal kɛ ji̱kiɛn kɛɛl ni diaal ɛ jɛn kɛ South Sudan. Ɛ tɛ lɔc kɛ kɛ. Ɛn jɛn di lar tiɛm yɛ lɔcda tɛth kɛɛl. Can kubri can jɛ tit kɛɛl. Ɛn ci lɔc tɛth. Thank you. Thank you. Ci lɔc tɛth. Thank you.